Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu natubu ilayhi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kita akan teruskan siri pengajian Balaghatul Quran kita. Kita masih bicara tentang at-taqdim wa ta'khir. Tepatnya yakni asbabut taqdim wa ta'khir. Asbab takdim dan takhir di dalam Al-Quran. Lagi sekali diingatkan, apabila Allah berfirman dengan mendahulukan sesuatu atas yang lainnya, pasti ianya mengandungi hikmah, tujuan, dan ada sesuatu yang tidak disampaikan oleh Allah melalui struktur ayat takdim dan takhir. Ima tabaruk wa ima ta'zim wa ima tashrif wa ima munasabah wa ima al-hassu atau al-haddu al-qiyam, ima as-sabaq dan ima al-qasrah atau al-killah. Maksudnya mana yang banyak, mana yang sedikit, sama ada disusun at-tadrij, yaitu susunan dari sedikit semakin menjadi banyak, atau banyak kemudian sedikit. Sebagai contoh, umpamanya ketika Allah menyebut, mendahulukan minhum kafir minkum kafir wa minkum mu'min lam tawabun dua, ini kerana al-kuffar akthar minal mu'min. Dan ketika Allah menyebut as-sariqu was-sariqu was-sariqah dalam Al-Maidah 38, ini kerana pencuri lelaki jumlahnya lebih ramai daripada pencuri perempuan. Demikian juga halnya bila Allah sebut az-zaniyatu waz-zani, pezina perempuan, pezina lelaki. Az-zaniyah didahulukan dalam surah An-Nur ayat 2. Ini kerana jumlah mereka lebih ramai. Artinya mendahulukan takdim dan takhir ini, yakni atas faktor bilangan, kuantiti. Ima yang banyak disebut lebih dahulu sebelum menyebut yang sedikit atau yang kurang, atau mungkin sebaliknya, menyebut yang sedikit lebih dahulu, yang kurang kemudian disebut yang makin banyak, makin banyak, makin banyak.
Itu maksudnya al-adad. Lihat banyak firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 125. Surah Al-Baqarah ayat 125. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Itu diikutkan sendiri, ditulis sendiri ayatnya. Wa idh ja'alnal baita mathabatan lin-nasi wa amna. Dan ingatlah ketika kami telah jadikan Baitullahil Haram, yakni Ka'bah itu tempat berhimpun bagi manusia dan tempat yang aman, selamat. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, dan jadikan oleh kamu maqam Ibrahim itu sebagai tempat sembahyang. Wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail, dan kami telah janjikan kepada Ibrahim dan putranya Ismail, antahhira baiti, supaya tahhira wa Ibrahim dan Ismail, sucikan, pastikan bersih, pastikan suci baiti, rumahku ini, bagi kegunaan, bagi kepentingan lita'ifin, orang-orang yang tawaf, nomor 1, wal akifin, dan orang-orang yang iktikaf, nomor 2, war ruk'a, orang-orang yang rukuk, nomor 3, as-sujud, dan sujud. Dalam ayat ini, selepas Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang bagaimana keadaan Ibrahim ketika Allah bagi taklif imamah dalam ayat sebelumnya, satu di antara taklif yang Allah berikan pada Ibrahim, yakni memastikan rumah Allah ini bersih, tathhirul bait, tathhirul bait, memastikan rumah Allah sentiasa bersih dan suci. Untuk kepentingan, kegunaan, disebut oleh Allah di situ secara berturutan. Nomor 1 ta'ifin, nomor 2 akifin, dan seterusnya 3, 4 ar-ruka' as-sujud. Susunan ini seperti mana sekali tadi, yakni susunan menurun, susunan naik daripada yang sedikit kepada yang banyak, dimulakan dari yang paling sedikit dahulu. Mana yang paling sedikit dalam susunan ini? Yakni at-ta'ifin, orang yang tawaf. Ini paling sedikit. Rumah Allah dibina untuk beribadah pada Allah, dan mereka yang melakukan beribadah kepada Allah melalui ibadah tawaf jumlahnya aqallu, sedikit. Kenapa sedikit? At-ta'ifun aqallu minal akifin. Orang yang tawaf tentulah kurang, jumlahnya kurang berbanding orang yang akifin, orang yang iktikaf. Apa sebab? Sebab tawaf hanya boleh dilakukan keliling Kaabah sahaja, sementara iktikaf boleh dilakukan di masjid-masjid selain Kaabah. Orang tawaf hanya boleh dilakukan di sekeliling Kaabah, sementara sementara beriktikaf boleh dilakukan di setiap masjid. Sebab mana yang lebih banyak jumlahnya, orang yang tawaf atau orang yang iktikaf?
mesti yang iktikaf. Tawaf jumlahnya kurang. Kita tak boleh tawaf melainkan di Kaabah. Dan sementara iktikaf di masjid-masjid selain Makkah pun boleh. Itu disebut Taifin dahulu, baru Akifin, karena jumlah Taifin lebih ramai, kurang daripada Al-Akifin. Lepas itu Al-Akifun, orang yang iktikaf, jumlahnya kurang. Aqallu minar raki'in, kurang daripada orang yang rukuk. Taifin, Akifin, jumlahnya kurang daripada orang yang rukuk. Sama-sama ibadah. Apa sebab? Li'annar ruku' ay as-salah. Rukuk di sini menunjuk pada solat lah. Rukuk itu menunjuk pada orang yang solat. Takunu fi kulli ardin tahirah. Boleh dilakukan di setiap inci permukaan bumi asal dia suci. Sementara anda tidak boleh iktikaf melainkan hanya di masjid. Betul? Iktikaf tidak boleh dilakukan melainkan di masjid. Sedangkan rukuk, maksudnya solat, boleh dilakukan di mana saja di muka bumi ini asal suci. Betul ya? Jadi jumlahnya orang yang iktikaf kuranglah berbanding orang yang rukuk. Dan orang yang rukuk pula kurang banding orang yang sujud. Ar-raki'un aqallu minas sajidin, kurang daripada orang sujud dari dua segi. Pertama, setiap rakaat rukuk hanya sekali, sujud dua kali. Bila kita solat 2 rakaat ke 4 rakaat kata, setiap satu rakaatnya rukuknya mesti hanya sekali. Sementara sujud 2 kali, kecuali sembahyang gerhana. Bermakna jumlah orang yang rukuk berbanding yang sujud kurang kan? Lebih ramai, lebih banyak orang yang sujud. Tambahan pula tidak ada rukuk tanpa diikuti dengan sujud. Berbeza dengan sujud, boleh orang sujud tanpa ada rukuk. Sebab ada sujud syukur, ada sujud tilawah. Sebenarnya rukuk tidak ada. Bila anda rukuk, anda mesti ikuti dengan sujud. Tak ada ibadah suruh rukuk saja, tidak ada. Tapi ibadah sujud saja ada, yakni sujud syukur atau sujud tilawah. Tengok, sangat menarik sekali susunannya. Susunan yang makin banyak. Kesemua tadi saya katakan yakni kaitannya dengan ibadah. Masjid, kata Allah, rumahku ini, wahai Ibrahim dan Ismail, pastikan bersih dan suci. Bukan untuk kepentingan aku, kata Allah, tapi buat kepentingan, disebut senarai dia 1, 2, 3, 4. Di susunnya pula tadarruj minal qillah ilal kathrah. Disusun pula tadarruj, yakni secara berperingkat-peringkat, bermula daripada qillah yang jumlahnya sedikit, ilal kathrah, kepada jumlah yang makin ramai. Dan Nabi menyampaikan ini spontan, bukan telah lama berfikir. Dan tentulah perlu buat kajian panjang, sebab ini bukan hanya berlaku pada waktu itu. Kalau ianya hanya berlaku pada waktu itu, bahawa jumlah orang yang tawaf kata lebih ramai daripada yang
iktikaf. Yang iktikaf lebih ramai daripada yang rukuk. Yang rukuk lebih ramai daripada yang sujud. Kalaupun peristiwa ini hanya berlaku pada masa itu, Nabi kena buat kajian lama. Kena pergi di Makkah, kena pergi tempat lain, kena pergi di situ, pergi sini. Bukan senang. Apalagi ia berlaku hingga kiamat. Cuba bayangkan bila berlaku terbalik, bahawa orang yang tawaf lebih ramai daripada orang yang sujud. Ayat ini terbatal. Dikatakan, jadi alasannya kita kena tahu kenapa orang yang tawaf kurang daripada orang yang iktikaf. Ya, sebab orang tawaf hanya boleh dilakukan sekeliling Kaabah. Iktikaf boleh dilakukan di setiap masjid. Tentu jumlahnya lebih ramai. Ketika orang tawaf hanya di Kaabah, orang yang iktikaf ada yang di Masjidil Haram, ada di Masjidil Aqsa, ada yang di Madinah, ada di Masjid Taqwa, ada di Masjid Al-Ghufran. Ya. Tapi orang yang iktikaf pun rupanya belum cukup ramai. Masih ramai orang yang rukuk. Sebab iktikaf hanya di masjid, sebenarnya rukuk boleh di kebun. Kalau anda ada iktikaf, mesti cari masjid. Tak boleh iktikaf di padang, tak boleh iktikaf di pantai, tak boleh iktikaf di gunung. Di gunung namanya bukan iktikaf, namanya betapa. Di taman bunga tak boleh iktikaf, rumahnya merendak. Bukan buat iktikaf, merendak, lain namanya. Rukuk boleh di mana-mana, tengok. Tapi rupa-rupanya jumlah orang yang rukuk pun belumlah seramai orang yang sujud. Alasannya, yang pertama, dalam solat umpamanya setiap rakaat rukuk sekali, sujudnya 2 kali. Sujud lebih banyak. Ditambah pula tidak ada rukuk tanpa diikuti oleh sujud. Berbeza dengan sujud, sujud saja boleh. Tengok bagaimana indahnya susunan bahasa ini. Itu namanya takdim dan takhir. Jadi ada alasan sendiri. Jadi kalau kita baca ayat ini, kenapa didahulukan dusun seperti itu? Ini bukan sengaja saja, suka-suka sun. Sajalah nak sebut, mula-mula ingat Taifin lah sebut. InsyaAllah, subhanallah. Ini luar biasa sekali. Saya katakan tadi, mustahil dilakukan oleh manusia. Sebab perlu kajian panjang untuk mengetahui untuk mendapatkan kesimpulan yang seperti ini. Kemudian hasil seperti ini, dan kajiannya bukan setahun 2. Orang itu mesti punya umur sepanjang umur bumi. Dan itu pun kena dikeluarkan kenyataan ini bukan dahulu, kena tunggu nanti dah dekat kiamat baru disebut. Setelah aku buat kajian selama 1 trilion tahun, hasil kajian itu ialah ni tidak. Mula-mula Islam datang, Quran turun, terus disampaikan seperti ini. Jadi di sini ada tadrij, ada tadarruj minal qillah ilal kathrah, daripada yang jumlahnya kurang kepada yang lebih ramai, yakni susunan dia, susunan dari segi adat, dari segi bilangan, dan demikian juga kita lihat di dalam ayat tadi, at-taifin di maktuf kemudian disambungkan dengan wal akifin, dengan rukuk dengan war ruka', tapi ada ar-ruka' dan sujud tidak ada waw. Ini bukan tersilap atau terlupa.
sepatutnya lit-taifina wal-akifina war-ruk'i was-sujud. Barulah sedap. Ingat, bahasa Quran seperti ini sebenarnya bukan bahasa remeh. Disitulah justru letaknya keindahan dan kehebatan Al-Quran. Sebab tanpa memahami seperti itu, mungkin kita hanya dapat maklumat, oh, Allah suruh Ibrahim Ismail bersihkan rumah ni bagi keperluan orang yang beribadah lah. Tak kira lah nak ibadah tu, nak solat ke, nak itikaf ke, nak tawaf ke, nak zikir ke, nak... Mungkin itu sahaja. Tidak salah, tapi takkan sesederhana itu maksud Al-Quran, gitulah. Takkan Al-Quran mempunyai makna yang hanya sangat-sangat sederhana seperti itu, sedangkan ia firman Allah. Jadi tidak disambungkannya, tidak dirangkai, tidak diatafkannya warruka' was-sujud, seperti mana sekarang tadi. Tidak ada rukuk tanpa sujud. Kalau wa tu wa kan bukan dua benda yang berbeza. Maksudnya at-taifin tu bukan al-akifin. Al-akifin juga bukan ar-ruka. Katalah telah pergi ke luar negeri Ali dan Ahmad. Mana Ali bukan Ahmad, Ahmad bukan Ali. Betul? Siapa yang datang tadi yang semalam? Oh, siapa yang datang yakni Muhammad dan Ali. Maknanya ada dua orang. Sebab orang yang berbeza. Tapi kalau siapa yang datang tadi, yang datang tadi Muhammad Ali, berapa orang? Orang. Mesti seorang kan. Muhammad Ali, bukan Muhammad dan Ali. Sebab itu ibadah rukuk, karena ia tidak boleh berdiri sendiri tanpa adanya sujud, tak boleh diberi waw. Kalau diberi waw, rukuk mana ibadah yang berdiri sendiri, boleh dipisahkan dengan sujud. Walhal tidak ada ibadah yang hanya rukuk sahaja. Tak ada. Dalam Quran tidak ada, dalam hadis pun tidak ada. Sujud saja ada. Paling tidak itulah sujud syukur, sujud tilawah. Jadi kalau orang tiba-tiba rukuk aja, hari-hari rukuk aja, tak ada yang lain, ya itu bukan ibadah. Itu doktor suruh fisioterapi nak kasih lembut dia punya tulang, tu aja, bukan ibadah. Angguk itu ibadah orang Jepun. Orang Jepun. Jadi bukan terlupa tu. Bukan terlupa, tak ada waw, bukan ni, semua ada wa. Kenapa tidak ada waw? Itu susunan dia. Contoh yang lain, kalau itu belum dapat difahami, kalau itu belum dapat difahami, ada contoh lain. Coba perhatikan dalam surah Al-Hajj. Jadi contoh yang kedua, surah Al-Hajj 77 ini bagi yang belum faham. Yang sudah faham, tutup telinga. Yang sudah belum faham, tutup telinga. Surah Al-Hajj ayat 77. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanurka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, rukuklah kamu. Wahai orang yang beriman, rukuklah kamu, dan sujudlah kamu, dan sembahlah olehmu Tuhanmu, dan buatlah al-khair, kebaikan, supaya kamu
berjaya. Wa di sini berbeza dengan wa yang tadi. Wa yang di sini, wa ini memberi maksud mutlaqul jam'i. Artinya perintah ini orang beriman bukan hanya disuruh rukuk sahaja tanpa sujud. Bukan sekadar disuruh rukuk sujud tanpa u'budu rabbakum. Bukan sekadar disuruh rukuk sujud u'budu rabbakum tanpa if'alul khairah. Karena di situ ada 4 perintah. Kan ada 4 perintah tu. Perintah rukuk, perintah sujud, perintah menyembah, perintah buat baik. Ada 4 perintah dan 4 perintah dirangkaikan disambung dengan waw. Maka iman seseorang baru sempurna jika keempat-empat itu telah dilakukannya. Wow, ini namanya mutlaqul jam'i. Artinya kesempurnaan iman dalam ayat yang ke-77 surah Al-Hajj baru dapat dicapai bila keempat-empat itu dah buat. Kalau baru buat yang pertama, ya mana dapat suku lah, iman suku. Kalau baru dapat irka'u wasjudu, dapat iman separuh, setengah. Kalau hanya irka'u wasjudu wa'budul rabbakum, dapat imannya 3 suku. Kalau nak sempurna 4/4, ya campurlah. Jadi waw pertama yang disampaikan, waw dalam ayat ini tak sama dengan waw yang tadi, lit-taifin wal akifin wal lain. Waw yang di atas tadi menunjukkan dalam bahasa saya adalah kemandirian setiap satunya. Wah. Ya, bahasa balaghah kena gunakan bahasa yang jamaah susah faham. Menggunakan kemandirian setiap satu. Tahu mandiri? Tahu. Artinya taif itu bukan akif, itulah masih asing-asing. Akif itu bukan rukai sujud, sing. Setiap satu tu berdiri sendiri. Ni. Setelah masing-masing berdiri sendiri, kumpulan sendiri yang berbeza dengan kumpulan yang lain, lalu Allah susun daripada yang sedikit, yang kurang kepada yang banyak, lebih banyak. Itu yang tadi. Sementara waw dalam ayat yang ke-77 surah Al-Hajj ini tidak menunjukkan kemandirian setiapnya, tetapi justru mutlaqul jam'i, yakni berkumpul. Jadi mesti dilakukan semuanya, sebab semua perintah amar. Itu satu. Wow. Kemudian disusunnya juga dengan susunan seperti yang di atas tadi, tartibnya, takdim wa takhirnya. Artinya ada at-tadarruj minal qillah ilal kathrah. Disusun, ikut susunan berperingkat-peringkat daripada yang kurang kepada yang banyak, daripada yang jumlahnya sedikit kepada yang jumlahnya makin lebih, makin banyak, makin ramai. Sebab itu dimulakan dengan irka'u, rukuk. Yang tadi sudah hentakkan bahawa jumlah orang yang rukuk kurang daripada jumlah orang yang sujud. Wa aqallul madhkurat, ya, rukuk yakni yang paling kurang. Kemudian disebut as-sujud, sebab sujud ya lebih daripada rukuk lah. Tapi ingat, sujud pun sebenarnya kurang. Orang yang sujud kurang jumlahnya berbanding orang yang u'budu rabbakum. Sebab u'budu rabbakum yakni ibadah kepada Allah. Ibadah pada Allah bukan hanya sujud. Sujud hanya sebagian daripada ibadah. Skop ibadah lebih luas, lebih banyak, lebih umum daripada sekadar sujud.
Betul. Ibadah kepada Allah. Dan tahukah kita yang paling luas, yang paling banyak, yang paling umum, yakni fi'lul khairat. Buat baik. Itu lebih luas, lebih banyak. Sering orang memahami u'budu rabbakum, sembah oleh kamu adakan Tuhan kamu, difahami hanya dalam ibadah ritual. Mana? Oh, dia pergi ibadah. Oh, ibadah-ibadah. Jarang yang melihat bekerja itu ibadah. Wahai ibadah ibadah ini termasuk mengabdikan kepada Allah. Perintah ini fi'lul khairat. Buat kebaikan. Skop dia lebih luas, lebih umum, lebih banyak daripada al-ibadah. Ibadah pula lebih banyak, lebih luas daripada sekadar sujud. Sujud juga lebih banyak daripada sekadar rukuk. Tengok, di susunan dia. At-tadarruj namanya. Minal qillah ilal kathrah. Ini dari segi bilangan tadi, kathrah tadi. Jadi tahapan-tahapan dia, penyebutan dia, penuturannya, mana yang ditakdim, mana ditakhir. Jadi mentakdimkan, kemudian mentakhirkan karena ada alasan itu tadi. Menyebut daripada yang kurang, makin banyak, makin banyak, makin banyak. Dan lagi sekali, tidak mudah nak menyusun ayat seperti ini, melainkan yang empunya bumi dan langit. Susunan sebenarnya sebab saya kata tadi, paling tidak perlu kajian yang panjang. Kalau tadi katalah daripada segi jumlah orangnya, pelakunya, dalam surah Al-Baqarah tadi, dari segi pelakunya, ini daripada segi perbuatan. Ini perbuatannya nih, yang tadi pelakunya, orangnya, orang. Taif itu kan orangnya, Akif itu orangnya. Ini daripada perbuatan. Pertama, yang nak menyusun ayat yang 77 surah Al-Hajj ni, dia mesti kena tahu dahulu apakah amalan-amalan yang disukai oleh Allah. Itu satu hal kena tahu. Kena tahu lebih dulu apa amalan yang Allah suka. Dan itu tidak ada siapa yang tahu melainkan Allah. Kalaupun dia tahu, kemudian disusunnya pula mana dari segi banyak dan kurang jumlahnya orang yang rukuk. Itu perlu kajian yang panjang. Apalagi saya tadi, kalau nak buat juga, ya ayat seperti ini kena nantilah bila dekat kiamat baru diucapkan. Baru betul, sebab belum ramai kan yang belum lahir, belum dicipta oleh Allah, yang nanti dia masuk yang rukuk kan masuk, yang sujud masuk kan, susah. Dan yang ketiganya, yakni mana amalan ibadah yang sunnya lebih makin makin yang manfaat dia makin besar. Jamaah hanya rukuk itu bagus, rukuk bagus, sujud bagus, tapi manfaatnya insya-Allah hanya untuk diri sendiri. Tapi bila anda fi'lul khairat, bukan kita seorang aja yang dapat manfaat daripada perbuatan kita, makhluk Allah pun dapat manfaat daripada yang upaman kita. Betul. Rukuk dan sujud benda yang baik, ibadah yang baik. Tapi manfaat daripada perbuatan rukuk sujud hanya diri sendiri, pelakunya sahajalah. Berbeza dengan jika orang itu ibadah, manfaatnya pada diri dan juga orang lain. Lebih banyak lagi manfaat yang kita boleh berikan pada orang lain bila kita buat yang paling akhir. Waf'alul khaira. Oh, itu manfaatnya lebih pada orang lain. Dan Nabi SAW bersabda, khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia yang paling baik, sebaik-baik manusia, yakni paling banyak memberi manfaat pada orang lain. Bila orang lain mendapat manfaat daripada kita, makin banyak orang dapat manfaat, makin banyak manfaatnya yang mereka terima,
maka ya kita menjadi orang yang lebih baik dari sebelumnya. Tengok, nak susun seperti ini, lagi buat kajian pula. Terlalu banyak riset yang perlu diulang-ulang. Jadi umur 80 tahun tak cukup. Baru satu. Itu pun hanya susun kalimat yang Masya Allah, hanya satu baris. Bagaimana nak menyusun 30 juzuk? Sebab sebenarnya hakikatnya, bila kita faham benar, tidak susah. Hanya tidak susah untuk meyakinkan diri dan juga meyakinkan orang lain bahawa Quran itu benar-benar daripada Allah. Syaratnya kita tahu. Meyakinkan diri kita dan meyakinkan orang lain bahawa Quran itu benar-benar daripada Allah, bukan karangan manusia, hanya bukan benda yang susah. Sebab terlalu banyak, terlalu ketara bukti-buktinya. Dan itu bagi saya sangat penting dalam dunia yang moden, ketika orang inginkan bukti-bukti yang tidak boleh dibantah, hujah-hujah yang tidak boleh dipatah, dalil-dalil yang tak boleh ditolak. Jadi dengan bukti-bukti seperti itulah. Sebab kalau kita meyakinkan orang yang tak percaya Quran, Quran itu adalah daripada Allah, kau mesti yakin, kata orang tu. Macam mana aku yakin, apa buktinya? You tak boleh minta bukti, you kena yakin. Bila tak yakin, dosa. You mesti percaya. Ialah apa buktinya yang Quran awak tu daripada Allah? You tak boleh cari bukti lah, ini daripada Allah. Ini maknanya bukan salah orang tu sebenarnya. Yang kalau orang tu masih menolak, ya jangan terlalu salahkan lah. Mungkin kita yang terlalu, kita gagal meyakinkan. Sedangkan Al-Quran ni bayinat, keterangan yang nyata. Itu yang saya katakan tadi. Pemahaman pada dalam Al-Quran seperti itu semakin terasa betapa pentingnya dalam dunia sekarang. Ketika orang nak sangat bukti, nak sangat dalil yang kuat, nak ni, sehingga tidak boleh lagi ditolak. Tapi kalau kita, kamu mesti yakin, itu namanya memaksa. Memaksakan kehendak ni susah sekali. Dan Islam tidak mengikuti cara seperti itu, ya, kehendak. Apalagi kita paksa, kemudian kita bagi ancaman. Oh, tak boleh, eh? Kau mesti beriman. Saya tak mau. Kalau tak mau, kau masuk neraka. Siap engkau. Saya tak nak juga. Tak nak juga, sudah, degil. Malah aku cakap. Pendakwah apa ke benda lah macam ni. Macam ni ke kualiti Muslim akhir zaman. Susah. Tapi bila mereka tak faham Islam, kita pula marah. Wah, kerana kita mungkin yang menyebabkan mereka tidak faham. Jadi bagi saya terlalu, tak tahulah, sikap macam ni saya tak faham. Ada orang yang tak faham, akhirnya kita marah. Akhirnya kita buatlah polis report. Report sana, demo saya. Mempertahankan Islam hanya dengan buat polis report sepanjang hayat. Lah. Ada pakai hitam, pakai biru, ikat kepala, ikat kaki, ikat tangan. Macam itu ke cara mempertahankan Islam? Kalaupun ia, tak ada ke cara sebelumnya yang perlu ditempuh, yang lebih bijak, lebih berkesan. Mungkin niatnya baik, ya, karena semangatnya tinggi, jadi merasa terhina. Mungkin, alhamdulillah, sekurang-kurangnya masih ada rasa tu. Tapi sampai bila ya mempertahankan gitu? Islam ini adalah disampaikan dengan bayinat. Bak kata Quran hatta kepada orang jahiliyah kafir Quraisy yang tidak mengakui kewujudan Allah sekalipun. Hatta kepada orang yang tidak mengakui kewujudan Tuhan sekalipun. Allah perintahkan nabinya, kul, katakan kepada Muhammad, bagi tahu kepada orang semua yang umat kamu yang bukan sekadar tidak mempercayai kamu, bukan sekadar tidak percaya Al-Quran, hatta pada mereka yang tidak mengakui kewujudan Allah, katakan pada mereka, hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Tunjukkan bukti kebenaran kamu, apa hujah kamu, in kuntum shadiqin,
Jika kamu orang yang pernah tengok, itulah gaya bahasa Al-Quran, itulah Islam. Hatta orang yang paling sesat pun, kalau mereka terus bersikap keras kepada kesesatannya, kita kata, tak apalah, kalau kamu tu tolong, apa buktinya? Tolonglah, janganlah kata ini betul, apa buktinya? Hatu burhanakum, tunjukkan. Bermakna Islam ini sangat menggalakkan berkembangnya berfikiran ilmiah berdasarkan dalil, bukti, berdasarkan ilmu dan dalil, bukan berdasarkan emosi. Kalau kita beremosi, itulah sikit-sikit pergi polisi, ke kantor polisi, buat laporan, itu emosi. Sikit-sikit polisi. Iyalah, di sini polis, kalau Indonesia polisi, sebab polis Malaysia, kalau polisi tambah ai jadi polis Indonesia, begitu maksudnya. Senang saja. Kenapa jadi polisi? Pasal Indonesia. Di sini tak payah ai sebab dah polis sudahlah. Polis mananya Malaysia. Kalau polis tambah ai, ai itu mana Indonesia. Itu maksudnya, bukannya susah sangat. Sikit-sikit jumpa ke Polisia Kantora lah. Susah. Bukan tidak baik, ada kebenarannya, sekurang-kurangnya masih adalah sentimen Islamnya. Tapi hingga bila Islam dipertahankan seperti itu, sementara umat manusia makin hari kemudian ini semakin perlukan bukti, semakin ilmiah, semakin terbuka, semakin gunakan otaknya. Jika mereka salah berfikir, ya kita luruskanlah. Bila mereka banyak bertanya, ya hanya perlu dijawab. Takkan tanya pun tak boleh. Takkan tanya pun, takkan orang kafir tanya kita tentang Islam kita marah. Jawablah, bukan marah. Marah itu sebenarnya bukan pasal ni. Kau jangan malukan aku ya. Ini bab ini jangan. Dan terus itu adalah hari-hari kerjanya itulah jumpa polis gitu, juga ini buat laporan. Ya, tapi memang ada baiknya, sekurang-kurangnya masuk TV, keluar TV, masuk TV sekurang-kurangnya. Bukan senang nak masuk keluar TV, masuk TV, keluar TV, masuk keluar kabel. Sekurang-kurangnya, bukan senang ya nak jadi bahan berita yang terhangat. Sedangkan orang yang masuk TV ada yang kena bayar, ada yang kena dibayar. Ini dan boleh bercakap seluruh dunia apa. Senang aja nak jadi popular. Bul ala Zamzam fatu'raf. Kencingi air Zamzam, anda akan terkenal. Ingin jadi popular cukup senang. Formula dia, bul ala Zamzam fatu'raf. Kencing atas telaga Zamzam, anda akan terkenal. Artinya buat benda yang orang lain tak buat, atau tak mampu, atau tak berani buat. Kalau anda berani buat begitu, pasti anda terkenal. Yang lain daripada yang lain lah. Duduk mungkin tu sambil pegang kelapa muda, duduk sambil buat kelapa muda, begitu-begitu di KLIA, terkenal seluruh dunia. Sebab orang tak buat, dia buat, kenal. Betul tak betul, cerita kedua. Kan ingin terkenal, senang aja. Bawa bubu sampai kelapa, kemudian itu terkenal. Itulah maksudnya bul ala Zamzam fatu'ra. Buat apa, kencing atas di dalam dalam telaga Zamzam, anda terkenal. Buat benda yang pelik-pelik yang orang tak berani buat, dia buat. Yang makin tak masuk akal, makin cepat terkenal.
Yalah, bawa bubu, bawa kelapa, bawa teropong, sampai ini, sampai bawa zam-zam, Allah qasam, zam-zam, Allah qasam. Ya memang niatnya kan tadi nak masuk, nak keluar TV CNN. Bukan senang. Coba macam mana nak, macam kita nak usaha nak masuk CNN, nak keluar CNN, macam mana? Susah. Kalau paksa juga bayar. Ini free. Dunia tu recordless dunia. Nama terkenal sehingga orang pun ingin tahu orang mana ya. Dari mana ya. Jadi kalau dah jumpa rumahnya, mungkin inilah rumah si. Tengok, terkenal. Bahkan bila kemudian hari dia minumlah di kedai ke apa, dia kenal. Itulah dulu itu. Semua kenal. Alah, entahlah. Yang seterusnya, yang ke-9. Yang ke-9. Ya. Apa yang 8 ke 8 lah, 9 9, 10 pun boleh. At-tabkid wa ta'ajjub. Yang seterusnya, at-tabkid wa ta'ajjub. Sebab takdim dan takhir, sebab mendahulukan dan mengakhirkan satu-satu lafaz atau kalimat dalam struktur ayat, dalam susunan ayat firman Allah, ialah at-tabkitu wa ta'ajjubu. Tabkit itu maknanya celaan, mencela. Bakata itu mencela, dan yang semakna dengannya apa? Mencela, celaan lah maknanya. Celaan. Ini celaan, cela, mencela ya, bukan cela yang di mata itu celak ya. Oh, itu celak. Wa ta'ajjub dan heran. Ta'ajjub tu heranlah, rasa pelik, rasa aneh, rasa heran. Cela. Contohnya di dalam bahasa Arab, ini pun kena tahu jugalah, sebab ini kita belajar balaghah ni ya sedikit banyak kena tahulah. Jadi siapa yang berhenti kelas bahasa Arab tu sambung semula lah, tolonglah disambung semula ya. Yang berhenti sambung semula. Yang belum register nama. Yang belum daftar semua. Allah, sebab ya sulitlah hendak memahami Al-Quran yang berbahasa Arab. Kalau nak tahu terjemahnya cukup senanglah, ambil aja Quran dan terjemahannya, baca terjemahannya, faham. Tapi yang kita tahu terjemahannya adalah sampai bila-bila Arabnya tak tahu. Dan ingat, saya ingatkan sekali, terjemahan Al-Quran hanyalah fahaman si penterjemah, bukan Al-Qurannya. Itu fahaman si penterjemah. Boleh jadi seperti itu, boleh jadi tidak. Lagi pula terjemahan hanyalah sebahagian kecil saja. Kalau sebetul manapun, sehebat manapun terjemahan, ianyalah sebagian kecil saja dari bermaksud sebenar Al-Quran, bukan keseluruhannya. Dahlah hanya sebagian sedikit kecil saja daripada maksud sebenar Al-Quran yang sangat luas.
Dan dalam itu pun hanya pemahaman si penterjemah. Jadi sebenarnya orang Muslim tidak harus merasa puas ya dengan terjemahan, tidak harus merasa puas. Apalagi baca Quran, setiap ada pernah dulu yang dibaca hanya terjemahan, malah sebelahnya ada tuan, sebelahnya ada Arabnya itu ada. Sebelahnya kanan tu ada Arab dia, wajah min aqsal Madinah atau ya la raiba fi atau apa saya sudah ada, tapi asyik baca ni. Saya tak kata rugi, saya tak kata tak boleh ya. Sangat kurang menguntungkan. Saya tidak kata rugi. Kurang menguntungkan bukan rugi, kan? Kalau rugi, mana ada rugi baca terjemahan Quran, kan? Tapi sangat kurang menguntungkan. Apalagi bila itu daripada dahulu. Akhirnya yang terjadi itulah. Sebab ini pengalaman pribadi. Ada pertanyaan tu kadang-kadang saya tanya, Ustaz, dalam Al-Quran tu begini, kenapa yang ini begini? Karena tanya begitu, jadi saya tanyalah, boleh tolong baca Al-Qurannya Arabnya? Baca Arabnya saya tanya, ini tak Arabnya yang sebelah tu. Tak apalah saya baca terjemahan. Tak, saya nak Arabnya, saya bukan nak terjemahannya. Sebab dia tunjukkan kenapa terjemahannya begini, kenapa begitu. Jadi kalau tanya kenapa terjemahannya begini, sedangkan saya tak beritahu Arabnya, jangan tanya saya, bukan saya menterjemahkan, tanya si penterjemahnya. Kan begitu kan sepatutnya. Tapi enggak, ini saya nak tahu terjemahan dia lain kan. Itu Quran kata, bukan Quran kata, itu terjemahan yang kata. Banyak ada orang tak boleh bezakan antara Quran dan terjemahan. Dia rasa bingung, rasa pelik dengan terjemahan, bukan Qurannya. Lepas itu dia beritahu, tak, Quran yang kata. Siapa kata Quran yang kata? Penterjemah yang kata. Di situ akhirnya sudah, ya larilah masuk yang kendaki. Jadi ya hanya perlu kena tahulah Arabnya, kena tahu. Kena sedikit bertanggungjawablah begitu maksudnya. Sebab Al-Quran kan, kalau tengok Arabnya, ya mungkinlah kan terjemahan tu tidak sebagaimana yang dikehendaki. Dan ada satu ayat dengan ayat berkaitan. Contohnya di dalam bahasa Arab jemaah sekalian, kan ada fi'il namanya fi'il lazim, fi'il muta'addi. Fi'il lazim yakni fi'il yang tidak mempunyai maf'ul bih atau fi'il yang tidak punya objek. Fi'il kata kerja, perbuatan, verb yang tidak ada objeknya, itu lazim. Bahasa Melayu yakni fi'il intransitif, bahasa Melayunya. Bahasa Inggerisnya atau kerja yang tak melampau, kata pendeta Zakba. Yang satu namanya fi'il muta'addin. Fi'il muta'addin, fi'il yang ada maf'ul bih, yakni kata perbuatan, verb yang ada objeknya. Bahasa Melayu fi'il yang transitif. Kata pendeta Zakba, fi'il kata kerja yang melampau. Dalam fi'il melampau pula, yang melampau, yang fi'il muta'addi, ada yang punya satu maf'ul bih, ada yang punya dua maf'ul bih, ada yang punya tiga maf'ul bih. Itu yang kata benda itu kena tahu. Tanpa itu tahu nanti susah. Memang sangat susah. Bukan sangat susah, tidak mudah. Jadi ada fi'il muta'adin yang ada satu maf'ul bihnya, ada satu, perlu satu cukuplah. Ada yang dua, ada yang tiga. Ada yang tiga. Bagi fi'il yang punya dua maf'ul bih umpamanya, susunannya ya mestilah ini maf'ul pertama, objek pertama, ini objek yang kedua umpamanya. Macam ja'ala, kan ada dua maf'ul bihnya. Ja'ala maknanya menjadikan. Ja'ala lakumul arda firasha, banyak Al-Quran ya. Huwallazi ja'ala lakumul arda firasha. Huwa dialah Allah alladzi, zat yang ja'ala dia telah jadikan. Ja'ala ni fi'il yang transitif, maf'ul bihnya dua. Lakum al-arda. Al-arda tu maf'ul bih yang pertama, dia jadikan bumi. Firasan itu maf'ul kedua, hamparan. Tak boleh ja'ala lakumul arda.
lebih tu berhenti, tak boleh. Kena ada lagi satu. Dia menjadikan bagi kamu bumi hamparan. Bumi hamparan. Bumi maf'ul bihi pertama, hamparan maf'ul bihi yang kedua. Susunannya seperti itu. Bila dua maf'ul bihi. Kalau tiga maf'ul kan begitu. Maf'ul pertama saat ini, kedua mesti ini, ketiga ini. Mesti. Susunan maf'ul tu ikut 1, 2, 3. Sekarang apabila susunan maf'ul itu dibalik, maf'ul bih yang kedua, yang pertama, yang apalah sepatutnya maf'ul yang pertama diletak kedua, maf'ul yang kedua sepatutnya letak kemudian lah, tapi di letak depan. Di sini sudah ada takdim dan takhir. Takdim dan takhir. Yang sepatutnya dikemudiankan sebab dia nomor dua lah. Dah jika nomor 1. Yang sepatutnya letak depan sebab dia pertama, letak nomor 2 dikemudiankan. Bila berlaku seperti itulah, di sini membawa makna takkid dan ta'ajjub. Takkid itu mencela, mencerca, menghina, ngutuk lah, macam tu lah. Dan tabkid, rasa heran, pelik. Apa contohnya? Coba perhatikan surah Al-An'am. Contohnya surah Al-An'am ayat 100. Surah Al-An'am ayat 100. Bagi contoh, tadi katalah ja'alaya dalam ayat surah Al-Baqarah kan, wa walladzi ja'ala lakum, mana huwallazi alladzi ja'ala, ni fi'ilnya ni, ja'ala ni, lakumul ardo. Ini maf'ul bih yang pertama, firashan. Ini maf'ul bih yang kedua. Ini fi'ilnya, ini fi'il muta'addin. Sekarang di dalam ayat itu macam mana? Waja'alu. Di ayat itu surah Al-An'am tu. Waja'alu. Ini fi'ilnya ya, fa'alu ini fi'ilnya, fi'il muta'addi yang punya dua maf'ul bih. Muta'addin, dua maf'ul bih. Waj'alu macam mana tu? Lillahi syuraka'a. Syuraka'a. Ini maf'ul bih yang kedua sepatutnya, tapi bubuh yang nomor 1. Al-jinnah. Al-jinnah ini maf'ul bih yang pertama, sepatutnya, tapi bubuh nomor 2. Dan seterusnya, dan seterusnya. Macam mana bunyinya? Baik, mungkin dengan ini boleh difahami. Waj'alu lillahi syuraka al-jinnah wa khalaqahum wa kharaqu lahu banin wa banatin bighairi ilmin subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Waj'alu, dan mereka orang-orang kafir musyrik itu telah menjadikan lillahi bagi Allah syuraka, sekutu-sekutu. Siapa yang orang kafir Quraisy jadikan sekutu bagi Allah? Al-jinnah, jin. Wa khalaqahum, dan mereka telah ciptakan, sedangkan dia Allah, sedangkan dia Allah telah menciptakan mereka jin. Macam manalah orang kafir Quraisy, kafir musyrik menjadikan jin sebagai sekutu Allah, sedangkan Allah yang mencipta jin. Kharaqu lahu banin wa banatin bighairi ilmin, dan mereka ada-adakan baginya anak laki dan perempuan tanpa ilmu. Baik, coba perhatikan perbezaan ini. Kisah fi'il ja'ala ini kisahnya ja'ala. Atas pun ada ja'ala, yang bawah pun ada ja'ala.
Surah Ali Imran 100. Sementara yang pertama itu Surah Al-Baqarah ayat 26. 26 pula. Surah 22. Yang atas itu Al-Baqarah 22, yang bawah tu 600. Baik. Yakni tajuknya ja'ala. Tadi katakan fi'il bahasa Arab, verb dalam bahasa Arab ni ada dua jenisnya. Ada muta'addi yang melampau, ada yang lazim yang tak melampau. Fi'il yang muta'addin yang melampau, contohnya ja'ala. Fi'il yang melampau ada kalanya punya satu maf'ul bih, ada yang dua maf'ul bih, ada yang tiga maf'ul bih. Tu jangan tanya saya, tanya yang ngajar bahasa Arab. Saya tak ngajar bahasa Arab, saya orang Jawa, jadi tak tahu bahasa Arab. Bahasa Jawa pun kalau orang cakap orang tua bahasa Jawa, saya pun bingung. Al-Jawi. Baik, kemudian contoh fi'il muta'addin yang punya dua maf'ul bih ialah ja'ala. Ja'ala ni fi'il muta'addin yang melampau punya dua objek. Artinya menjadikan. Contohnya di atas tu, huwallazi, dialah Allah zat yang ja'ala, dia telah jadikan, dia Allah jadikan lakum bagi kamu. Objek yang pertama maksudnya ini al-ardo, betul, sebab bumi yang dijadikan menjadikan firasan. Susunan tu tepat, 1 2 1 2. Tertib dia memang bumi letak depan, ditakdimkan. Firas kena letak belakang. Sebab maf'ul bih ardo maf'ul yang pertama, firasan maf'ul yang kedua. Susunannya memang seperti itu. Di situ tidak ada benda yang pelik, tidak. Memang sepatutnya seperti itu. Dialah Allah telah jadikan bagi kamu bumi firasha. Tapi bila tengok ayat yang lain, ni sekadar contoh dalam Quran melambak seperti itu ya, melambak. Bahasa Arab Madinah melambak. Wa hadhil ayat melambak. Melambak tu Arab Madinah lah, Arab Madinah lah. Bukan dua ini saya. Ini kaidah yang kita pelajari. Lain kali bila kita mau mencermati lagi, lebih cermat, lebih tadabbur lagi, kan banyak jumpa dan iyalah kenapa ya. So bila dah kita pegang kaidahnya, baru kata Masya Allah, rupanya Allah benar-benar mengutuk dan mencela. Begitulah maksud saya. Bayangkan Allah yang maha suci, pencipta semesta alam semesta, mencela perbuatan hambanya yang kerdil, lemah, bodoh, jahil, goblok, bloon, bego. Itu Yaman. Tak payah terkejut. Itu bahasa. Yang bawah tengok, waja'alu, dan mereka menjadikan. Itu fi'il ja'ala juga ya. Ja'ala menjadikan, mereka menjadikan lillah bagi Allah. Apa yang mereka jadikan? Ada dua juga maf'ul bihnya, syuraka'a al-jinnah. Sepatutnya susunannya kalau ikut yang atas tu, waja'alu lillahil jinna syuraka lillah, begitu kan? Atau kalau letak lillah juga depan seperti mana atas, ja'ala lakum, sebab lakum tu jar majrur, lillah pun jar majrur, jadi waja'alu lillahi al jinna syuraka'a, kan sebabnya begitu kan? Didahulukannya lakum, didahulukannya lillah, itu sudah lepas. Itu sudah lepas pelajaran itu. Apa sebabnya? Ada ingat? Ya, ada yang masih ingat kenapa lakum letak depan lakum, sedangkan sepatutnya dialah yang telah menjadikan bumi sebagai hamparan bagi kamu. Bagi kamu lakum sepatutnya letak belakang, takhir. Tapi kenapa letak takdim? Ada yang ingat? Untuk apa ni? Taksis. Kan ada Al-Qasru itu, ada. Baru minggu lepas Al-Qasru. Artinya apa? Bumi ini diciptai Allah. Allah bukan untuk jin, bukan untuk hayawan, bukan untuk lembu, bukan untuk ikan, tapi untuk kamu manusia.
Manusia yang diberi hak oleh Allah untuk tinggal di bumi. Kalaupun ada lembu tinggal di bumi, lembu itu pun untuk manusia. Betul? Tak ada manusia dicipta untuk lembu, kecuali dirinya sendiri yang rela diperhambakan dek lembu. Iya. Satu. Makna kedua, bahwasanya manusia ini yang lebih banyaklah jauh sikit. Manusia ciptaan Allah, makhluk berakal yang terakhir ini, berdasarkan ayat inilah yang lebih tersembunyi lagi, hanya boleh tinggal dan layak di planet yang bernama bumi. Walaupun alam semesta ini sangat luas dan keluasannya tidak terhingga, tetapi hanya planet bumi saja yang layak bagi hang. Iya, itu namanya taksis. Anda punya teknologi secanggih apapun, suatu ketika Anda tidak mampu hidup di luar bumi. Melancong bolehlah, tapi beranak pinak, oh bukan beranak pinak, tidak mungkin. Itu lakum letak depan maknanya sangat dalam kalau kembali pada Al-Qasru. Tapi tak apalah, Al-Qasru sudah lepas, jadi yang sekarang tu lillah sudah lepas juga. Ja'alu lillah, dah lepas juga lillah. Sepatutnya wa ja'alu al-jinna syuraka'a lillah. Susunan nahwu biasa begitu, dan tidak salah pun. Mereka menjadikan jin-jin itu sebagai sekutu-sekutu bagi, kan begitu bahasa Melayunya. Terjemahnya macam mana di situ? Terjemahan Melayunya macam mana? Hajah menjadikan jin sekutu Allah. Mereka menjadikan jin sekutu. Tengok, Anda baca terjemahan, pasti Anda sampai kiamat tidak memahami maksud sebenar ayat ini. Balaghahnya pasti Anda tidak. Walaupun kita hanya, oh orang kafir itu jahat, boleh jadikan jin sekutu Allah, itu yang kita dapat. Tapi mana ada makna qasrunya? Tidak ada. Sekarang maknanya tengok, sepatutnya kalau ikut yang atas, ja'alu lillahi al jinna suraka. Betul? So kalau ikut yang atas lah, ja'ala lakum al arda firasha. Sebab maf'ul bih, objek yang pertama adalah jin. Objek yang kedua adalah, kenapa dibalik? Bila berlaku dibalik mana diletakkan tempatnya terbalik, yang takhir di takdimkan, yang takdim di takhir, maka ia ada makna, ada tujuan. Tabkid. Tabkid itu mana? Mencela. Allah bukan sekadar beritahu kita bahawa orang kafir Quraisy ini menjadikan sekutu baginya berupa jin, tapi Allah kutuk dan cela dengan secela-celanya lah. Kutuk sekutuk-kutuknya, perbuatan menjadikan bagi Allah sekutu, apapun bentuk sekutunya. Jadi tabkidnya itu nampak terselah pada takdim dan takhirnya. Tengok terjemahan, pasti tidak nampak tabkidnya. Ayat ini ayat mencela, bukan ayat memuji. Dan bayangkan, yang mencela Allah yang Maha Mencipta. Yang dicela pula perbuatan manusia, hambanya yang paling dhaif, paling lemah. Itu yang saya katakan di awal tadi. Jika seorang itu membuat sekutu bagi Allah, maknanya perbuatan yang paling bodoh, paling sesat, paling bodoh, paling jahil, paling goblok, paling blow on, paling bengong, paling bengong, paling bego, paling tolol, paling tolol, paling songong. Dan ta'ajub adalah benda itu sangat-sangat pelik, bin ajaib. Kalau jamaah tengok umpamanya Taj Mahal, termasuk Seven Wonders of the World, sebetulnya keajaiban Taj Mahal tak ada artinya.
berbanding dengan perangai manusia tolol yang buat sekutu bagi Allah. Perbuatan manusia yang menyekutukan Allah, menjadikan jin sebagai Allah, itulah perbuatan yang paling menakjubkan. Sepatutnya bila kita melihat dan mendengarnya, lebih rasa pelik dan kagum daripada menyaksikan, berbanding menyaksikan Mumtaz Mahal. Kalau kita dapat rasakan begitu, maknanya kita sudah mulai benar menghayati Al-Quran. Tapi kalau anda lebih kagum kepada yang lain, saya kagumlah orang tu, macam pelik sungguh. Saya perasa pelik. Apa pasal? Dia boleh makan kaca katanya. Kaca dimakannya, meja dimakan dia. Pelik sangat. Apa dalam perut? Itu belum pelik lah. Masih pelik orang sembah batu. Masih pelik seorang sembah lembu. Saya kagum sungguh dengan fulan tu. Apa yang saya tak pernah jumpalah doktor sepakar tu. Tak ada orang yang punya masalah saraf otak yang paling teruk pun, otak pecah boleh dibetulkan. Bukan sekadar otak hanya wayar putih. Otak dah terkecai boleh. Memang doktor pakar sungguh lah. Kagum di mana dulu belajar, apa yang ada. Okeylah, boleh mengkagumi doktor pakar otak yang hebat tadi. Tapi lebih mengkagumkan kita sebenarnya bila sebelum buat operasi otak orang, angguk-angguk depan. Itu sebenarnya lebih mengkagumkan. Apa sebab? Di dalam surah Maryam diberitahukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, perbuatan syirik yang dilakukan oleh manusia, kesan buruknya hampir-hampir langit terpecah, bumi terbelah, gunung ganang runtuh oleh kerana ada manusia yang kerdil menyekutukan Allah syirik. Itu kesan dia tu. Bila ada katalah orang makan kaca, makan besi, makan paku, makan kayu, nah, kesannya tak ada apa, malaikat pun tak heran, semut pun tak heran, katak pun tak ada benda pun. Ada orang katalah melintasi, berenang daripada Port Klang ke Riau, seberangi Selat Melaka. Jangankan malaikat jemaah sekalian, katak pun tak pelik. Katak tak heran. Kita je rasa berenang Selat Melaka dilepahinya. Jika sekiranya dia berenang keliling dunia pun, jin tak pelik. Percayalah. Burung tak heran. Tetapi bila ada orang membuat sekutu bagi Allah, subhanallah, bumi langit ni hampir hancur. Katak pelik, cicak ketakutan. Baca surah Al-Isra. Ketakutan. Betapa tidak? Karena mereka sedang mengesahkan Allah. Semua alam dan isinya sedang mengesahkan Allah. Bila ada makhluk melakukan syirik, ketakutan semuanya. Petir menyambar, Quran kata, ya kerana takut Allah. Yang paling ditakuti oleh alam dan isinya bila berlaku padanya syirik. Kalau malaikat yang jauh lebih kuat daripada kita itu pun takut menyekutukan Allah, ini kan pula manusia makhluk yang paling dhaif. Bukankah itu takjub, rasa pelik? Bila tu dibalik, kan susunnya nampak ya, di baliknya nampak ya. Kalau tak nampak, ya memang tak nampak lah. Jamaah kena nampak. Kalau tak nampak, umur pendek. Nampak ya? Nampak. Tak nampak, umur pendek. Takut. Luar biasa. Itu tadi jemaah sudah baca terjemahan dia. Terjemahan dia hanya mereka menjadikan jin-jin itu sebagai sekutu bagi Allah. Terjemahan tu betul, tapi tidak menggambarkan, dia tidak mengambil kira diletakkannya Allah yang lillah yang sebenarnya di hujung. Dia tak mengambil kira letak jin yang sebenarnya syuraka, dan itu tidak ada dalam terjemahan.
Sebab mungkin kalau kita terjemahkan apa adanya, terjemahan itu menjadi tidak fasih dalam bahasa Melayu. Dari mana standard bahasa PMR pun tak lulus. Dan mereka telah menjadikan bagi Allah sekutu-sekutu akan jin. Memang tak payahlah PMR macam tu. Itu sulitnya. Jadi ada maklumat, maksud saya, ada maklumat yang sangat-sangat penting yang tak disampaikan oleh firman Allah, yang tak boleh diungkapkan dengan bahasa apapun. Tabkid dalam ini, tabkid dan tajuk. Macam mana nak mengungkapkannya? Dia hanya boleh dengan susunan Arab. Susunan Arab. Jadi, ya bila baca ayat ini diharapkan, ya makin takutlah kepada syirik, sebab yang mencela, yang mengutuk, yang apa tadi ya? Ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Itu satu di antara contohnya. Dan contoh seperti saya kata tadi dalam Al-Quran, dalam bahasa Arab Madinah, lambak, melambak. Banyak. Syaratnya jamaah kena tahu dahulu. Oh, ini fi'il apa ni ya? Ni lazim ke mutaaddi? Oh, ini mutaaddi. Bila mutaaddi, maknanya ini jenis yang mana ni? Mutaaddi 1 maf'ul bi, mutaaddi 2 maf'ul bi, mutaaddi 3 maf'ul bi. Oh, ini mutaaddi 1. Kalau 1 maf'ul bi tak ada masalah lah. Memang 1 maf'ul bi. Kan? Tak ada masalah. Hanya 1 maf'ul bihnya. Khalaqa Allahu as-samawat. Sudahlah. Allah telah mencipta langit. Sudah, 1 maf'ul bih khalaqa. Akala, makan, kan? Akala ar-rajulu al-aruzza. Seorang itu makan nasi. Ya sudah. 1 maf'ul tak ada masalah. Itu pun ada juga kayak apa namanya kita laki-laki. Jadi bila maf'ul bihnya letak depan umpamanya. Bila maf'ul bih objek yang sepatutnya belakang tapi letak, itu dah ada makna lain pula. Ini bila ada 2 maf'ul bih, fi'il itu 2 maf'ul bih yang sepatutnya maf'ul bihnya yakni 1 2, susunan dia pun 1 2. Ini tidak. 2 letak pertama situ. Mesti ada apa-apanya. Bila jumpa ayat itu mesti berhenti sejenak. Ada apa ini? Ada apa? Atau apa ada? Ya, kena ada apa atau ada apa? Ada apa ini? Jangan laju aja. Oh, tak. Karena mungkin tak nampak apa-apa. Jadi ya tidak mengapa. Karena mungkin tak nampak apa-apa, tidak mengapa. Manalah tahu suatu saat nanti akan mengapa-ngapa. Itu contoh yang pertama ya. Jadi masih banyak lagi contoh yang lain dan juga penjelasan yang lain, faedah-faedah yang lain untuk apa dia. Itu masih ada lagi. Mudah-mudahanlah menambahkan pengetahuan pada kita insyaallah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.